KTP tu masih di Padang Selatan. Iya, RW berapa? Pakai alamat ini bae. Sudah, tinggal pilih alamat. Ibu, ini alamat KK di sini. Karena sayang banget. Ya, harapan ibu ni balik, nak, jangan. Ya, amin. Ibu nak pengen balik anaknyo? Iya, Ibu cari baju dio yang sudah dipakai, belum dicucinya? Dak katek itu, nak. Dia ninggalke sudah nyuci, lah bersih galo, nak. Insya Allah ya, kalau ada baju dia yang sudah dipakai tapi belum dicuci. Dak katek. Insya Allah balik. Rata-rata wong ini besuruh balik. Pokoknyo tempat ado tu langsung dicuci. Bukan dia pergi dari mana? Dari rumah? Dari rumah makan. Dari rumah. Begawenyo nak di rumah makan, di apo namonyo? Betul. Setiap minggu men ditelepon anaknyo langsung dio balik, dak tau malam, dak tau tengah malam dio balik. Nah, ini ditelepon anaknyo ni bebalah, dikeroyok wong luko kan. Jadi disuruh balik. Malah dio jawab, "Aku dak pacak balik. Aku ni dapat musibah." Lagi ngoceh itu HP-nyo mati. Nah, langsung diulang-ulang, diulang-ulang, dak katek lagi jawaban. Sudah ibu jenguk ke tempat begaweannyo sudah? Sudah. Katek dio? Dio dak tahu. Kemanonyo? Dio pergi dak tahu. Nah. Sama siapo? Dewekan. Di situ tu kan wong kampung kan. Hah? Nah, ke rumahnyo bae kan. Kehitung-hitungan. Tak ado yang rame cak kito ni bukan. Masih wong kampung? Kasihan banget. Aku nak nyari dio ke mano, dak katek duit. Nah, kalau dio tidak mau, aku nak mencari sehari, dio dak katek. Bapaknyo dak katek, laki tu lamo ni. Harap dio balik dio. Kasihan samo anaknyo.